Ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Mātiu, 7 ʻo e vahe, te u kamata lau atu ia mei hono 1 ki hono 29 ʻo e veesi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻOua naʻa mou fakamaau, telia naʻa fakamāua ʻa kimoutolu. He ko e anga ko ia ʻoku mou fakamaau ʻaki, ʻe fakamāua ai ʻa kimoutolu. Pea ko e fuofua ko ia te mo fua ʻaki, ʻe toe fua ʻaki ia kiate kimoutolu. Pea ko e hā ʻoku ke tokanga ai ki he malamalaʻi ʻakau ʻoku ʻi he mata ʻo ho kāinga, ka ʻoku ʻikai te ke tokanga ki he fuʻu ʻakau ʻoku ʻi ho mata ʻoʻou? Pea ʻe fēfē haʻo faʻa pehē ki ho kāinga, Tuku ke u toʻoa mai ʻa e malamalaʻi ʻakau mei ho mata, kae vakai, ʻoku ai ʻa e fuʻu ʻakau ʻi ho mata ʻoʻou? Ko e mālualoi koe. Tomuʻa lī ʻa e fuʻu ʻakau mei ho mata ʻoʻou, pea te ke toki mamata totonu ke toʻo ʻa e malamalaʻi ʻakau mei he mata ʻo ho kāinga. ʻOua naʻa ʻoatu ʻa e meʻa māʻoniʻoni ki he fanga kulī, pe sī hoʻomou mataʻitofe ki he fanga puaka, telia naʻa nau malamalaki ia ʻi honau lalo vaʻe, pea foki mai ʻo haehae ʻa kimoutolu. Kole, pea ʻe foaki ia kiate kimoutolu. Kumi, pea te mou ʻilo. Tukituki, pea ʻe toʻo ia kiate kimoutolu. He ko ia kotoa pē ʻoku kole, ʻoku ne maʻu. Pea ko ia ʻoku kumi, ʻoku ne ʻilo. Pea ko ia ʻoku tukituki, ʻe toʻo kiate ia. He ko e tangata fē ʻiate kimoutolu, kapau ʻe kole mā hono foha, te ne ʻoange ki ai ha maka? Pe kapau te ne kole ha ika, ʻe ʻoange ki ai ha ngata? Ko ia, kapau ʻoku mou ʻilo, ka ko e angakovi ke foaki ʻa e ngaahi meʻa lelei ki hoʻomou fānau, ʻe fēfē hono lahi hake ʻo e fie foaki ʻo e ngaahi lelei ʻe hoʻomou Tamai ʻoku ʻi he langi kiate kinautolu ʻoku kole kiate ia? Ko ia, ko e meʻa kotoa pē ʻoku mou loto ke fai ʻe he kakai kiate kimoutolu, ke mou fai ia kiate kinautolu. He ko e fono ia mo e kau palōfita. Mou hū ʻi he matapā fāsiʻi. He ʻoku fālahi ʻa e matapā, mo ʻataʻatā ʻa e hala ʻoku fakatau ki he mate, pea ʻoku hū ai ʻa e tokolahi. Koeʻuhi ʻoku fāsiʻi ʻa e matapā mo lausiʻi ʻa e hala ʻoku fakatau ki he moʻui, pea ʻoku ʻilo ia ʻe he tokosiʻi pē. Vakai, telia ʻa e kau palōfita kākā, ʻoku haʻu kiate kimoutolu ʻoku kofu fakasipi, ka ko e fanga ulofi fekai ʻi loto ʻa kinautolu. Te mou ʻilo ʻa kinautolu ʻi honau ngaahi fua. He ʻoku toli ʻe he kakai ʻa e fua ʻo e vaine ʻi he ʻakau talatala, pe ko e fiki ʻi he talatala ʻamoa? Pea pehē, ʻoku tupu ʻi he ʻakau lelei kotoa pē ʻa e fua lelei, kae tupu ʻi he ʻakau kovi ʻa e fua kovi. ʻE ʻikai faʻa tupu ʻi he ʻakau lelei ʻa e fua kovi, pe tupu ʻi he ʻakau kovi ʻa e fua lelei. Ko e ʻakau kotoa pē ʻoku ʻikai tupu ai ʻa e fua lelei ʻoku tā hifo, pea laku ki he afi. Ko ia, te mou ʻilo ʻa kinautolu ʻi honau ngaahi fua. ʻE ʻikai hū ki he puleʻanga ʻo e langi ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku pehē mai kiate au, ʻEiki, ʻEiki, ka ko ia ʻoku ne fai ʻa e finangalo ʻo ʻeku Tamai ʻoku ʻi he langi. ʻE pehē kiate au ʻe he tokolahi ʻi he ʻaho ko ia, ʻEiki, ʻEiki, ʻikai naʻa mau akonaki ʻi ho huafa, pe ʻi ho huafa naʻa mau kapusi ki tuʻa ʻa e tēvolo, pe ʻi ho huafa naʻa mau fai ʻa e ngaahi meʻa mana lahi? Pea te u toki fakahā kiate kinautolu, Naʻe ʻikai ʻaupito te u ʻiloa ʻa kimoutolu. ʻAlu ʻiate au ʻa kimoutolu ʻoku fai kovi. Ko ia ʻoku ne fanongo ki heʻeku tala ni, pea fai ki ai, te u fakatatau ia ki he tangata poto naʻe langa hono fale ʻi he funga maka. Pea tō ʻa e ʻuha, pea ʻoho mai ʻa e vai, pea hoko mo e havili, ʻo tō ki he fale ko ia. Ka naʻe ʻikai holo ia, he naʻe langa ia ʻi he funga maka. Ka ko ia ʻoku fanongo ki heʻeku ngaahi tala ni pea ʻikai fai ki ai, ʻe fakatatau ia ki he tangata vale ʻa ia naʻe langa hono fale ʻi he ʻoneʻone. Pea tō ʻa e ʻuha, pea ʻoho mai ʻa e vai, pea hoko mo e havili, ʻo tō ki he fale ko ia, pea holo ia. Pea ko e meʻa lahi ʻa hono holoki. Pea kuo fakaʻosi ʻe Sīsū ʻa e ngaahi tala ni, pea ofo ʻa e kakai ʻi heʻene akonaki. He naʻa ne akonakiʻi ʻa kinautolu ʻo taau mo ia ʻoku mālohi, kae ʻikai hangē ko e kau tangata tohi.